nyana go te ba batla gore a tswe pele ka na ba batla a tswa pele ya go tswa ba ka ya ta le nna ba se ba go lutsa a ba tsamele kwa ka nna le batla a tswa pele go tsaya itsupileng ya itsalo ba ja tsamele ka kwa le na ba ba tlhokometse di garawa ke tsu di garawa di kae le se go ka di garawa di dinne ga o tshwane ba tshuru kupila re moranye o tsoke no tsala le masadi matangina kwelombele na masadi na morai makamili na traffic makalla igina lupa ba sharta mele kapalo le sego ka di garawa kitu di garawa di wena le ya sego thank you, sir. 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 Thank you, Okay. Okay. Botadi le re filitiro ka kwano tsa le ka kwano ba gaetso botadi le re filitiro ka kwano a re tshwarane ka kwano ba gaetso Arintahane kapal bara suru. Arintahane kali hilawo bahasa arintin selare misal bawang, arintin selare misal bawang tali misal. Batu masa cuma lawan cika konte. Arintin sela, misal bawang, misal betul yo. Betul juga sudah kilo kapal bana bata bela kapal. Arintin sela bahasa suru misal bawang. Ari tagallen kwano butali ari tagallen ka kwano ari tagallen kwano butali Hakala bagi sore arah tuberin sekarang hakala khataya. Hakala arah tuberin bertaji arah tuberin berarah tuberin mana itu. Betul kalau mau pelas itu. Setelah kamu teruskan baris. Arin tagallen bagai suku kaki satu ko baruti arin tagallen
Arintahalle bae suru sesitiro kobariki. Arintahalle kafanu. Arintahalle bae Arintahalle mal bare sare alam. Are sare alam kinere mal kilo. Are sare yalo wali diswa kakasalo na. Raat में से हम त्योहार रात ना बताइए हम किस वक्त और रोड के आता हो कुछ हमारे लिए रात ना ना कैसे कैसे हर वीक आता हो तारी मोरा ना हारून तक कच्चा हो कच्चा जैसे वो कमरा ना तेरे चिक्की कोई ना ताते आपको चिक्की से रिस्क का सिटी आया सो ना और रिते ना और रिते का है पाव ना बात करते हैं दिखा सब का सिरन तक तेरे बहुत सारी चलान तक और ना हर तरह को लेकिन मैं ते का परे मुझे जलाते हुआ हम तो kurun kita hai simula gida mamna limudu hawa sbo to ale na wa to ha na war san tirit gare de ba salam na ka ba kana ko ni limu ko ri ti ko ri so sitina mutira ko ta haro na mi ka saba kasanan ta te kiri haro bi tin tin ali be wana wa ha ko li bo le ban de ti to ya ko ti ga ba no be ta ala ka ti saba ka ba ko no ko nan ti ba mu ko na ba mu tira se mo sime maso ga ba na ko no ta ma ti ga ki kiran ta ro ko peren ta te aro ro ko ga ka le ro na kita awat se ana ko na ko mi thari mi ta ona ro ko pare ri za to ko ko du ni na ko mi ti suwe ko ko ti daga fa pote ko ra daga ko mo fati daga ko du mu ne ko de ta mala ti bori sanal daru na daga de sanal ki ni na mo te ro mo thayo mo ro ko le mo ira ko sa mi ti puso de khata de khale ro ta ko se na mi puso amen. Davare, ganza pina le chiesi la portata. Adesso se la sua battaglia hali che si intende la portata.
e arte lenkari hela batadi san bansa Jehovah imujisa hangita kitoka umujisa mamafuno Batadi ritana mo oriano de kuya raitu le kibaje para lo cual la va a hacer abone unas manales y el barral yana para allá no me quiero ver las pavas que está en saber. But I do not want you to be ignorant, brethren, concerning those who have fallen asleep, lest you sorrow as others who have no hope. For if you believe that Jesus died and rose again, even so God will bring with him those who sleep in Jesus. For this we say to you by the word of the Lord, that we who are alive and remain until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And thus we shall always be with the Lord. Therefore, comfort one another with this way. With him heart for heart. They are all Genesis chapter 3, verse 19. In the sweat of your face you shall eat bread till you return to the ground. For out of it you were taken. For dust you are, and to dust you shall return. You must have. Let's
Amen.
Michelle Molakota Habai Pone Kekiso, le attume le neka uhi hale tele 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 kama bari tu.
Yo
Hallelujah. Adiwele, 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 dipula, tati rufaso, adiwele, dipula, tati rufaso, adiwele, adiwele, diwele.
Laissez
Java Sati Binta Pelo Mura Rome Ledi Yabi Tadi Java Sabu Upilo Ke baru mwedi chabe obo lela bala keri jeso yaba lobo loze moya ola nene
Zamaya jaleka ote Lena kitege murorise Ketabile kifodile Kibone kamato Arialo sona sefofu Sidu sifa toko atela Rentate akuntunde Kibone kamato Kitamaya jaleka bote Lena kitege mororise Ketabile kifodile Kibone kamato Morena Jesonaya Tumelo Morena Naya Tumelo Morena Naya Tumelo Yanite Morena Jesonaya Tumelo Morena Naya Tumelo Morena Naya Tumelo
sanana, yo sanana, yo sanana, ayo yo sanana, ayo yo sanana, ayo yo sanana, yo sanana, yo sanana, ayo yo sanana, ayo yo sanana, ayo yo sanana, yo sanana, yo sanana, ayo yo sanana, ayo yo sanana, ayo yo sanana, yo sanana, yo sanana, ayo yo sanana, ayo yo sanana, ayo yo sanana, yo sanana, yo Jehovah, reta mole mohajwa. Jehovah, reta mole mohajwa. Jehovah, reta mole mohajwa.
tsamaya koloi ya Elia aiduma ya tsamaya koloi ya Elia aiduma ya tsamaya koloi ya Elia aiduma ya tsamaya koloi ya Elia lena kiara wana manyalo Ntse na timela ko motsibong wa tirelo ya phitlhela ra rona tsala rona molekano wa rona re Alfred Koroko fire tota mola ko ni ta fire le go dira master ba dunya ngatumele thato marule musiki ke thamile Michelle mola kota ba ipone tekiso atumela mo atumela mo ke ya ka itu lagi dia masanya kita la gente que bahwa yang acara itu tahu orang Amen. Amen. Amen, amen. Koire arhe malome sebaka ate are balili na arhe malome sebaka. Wala itu ngokalo wa sihikan teo wala kayana. In loving memory of the star Alfred Koroko Solta Bulwakota. Yo tuzenga di 14 ko yabo beji. Ka mwaka wa 1966 me alitokera ka D6 ko ya moro ubedi 2025 kubolo kwa tatieno ka 10 ko ya bu 2025 Kile bukaya malome ke hinti sentre wo pe mala asme le tsara bele paere ke ne le ya malome o lebetse gore go bala ka puti gongwe le gale ka ga se mokalaka ba gaetso tota ga le rumile le bana ba rona mme ke se ka ka tsenyana ge le tse di dirile phoso mme hela mme ke ikobe batsadi ba kana ga ngwe ra adima dithulisi ko malapeng le tse re tšhaisitse ga ka letatananyana mme hela ka bokhutshwane ra adimiwa dikiriba go gongwe mo lapeng tse di ka gatse mme gore a gorile ga re tswaga ra be re lebala gore go isa kiriba mme hela seo ke phosego e tona e leng gore re e dirile batsadi mme ne ke re le re inele diatametsing mme ne ke re borre ba maabane ke na le bone ya ha e le gore go na le mongwe yo leng te yo ka gakologelang gore kiriba e re itse re go gongwe ga dijarateng tse di hatse ka tswetswe batsadi ba me a e se ka ya sala ha re toga e re ka mosobe gote borramolwa kgotsa ba re lathele le gore a gore
re sentse ke riba ke re letse re togetse ga batsadi ba mme a le gore go na le bangwe baepi ba mabitang a re gakole go le gore ke riba e re itseng amen diphiri molaetsa o utlwetsa kere ke diphiri re thamanetse jaanong ke hete ka nthang ene e nyenyane pele le ta intshwarela batsadi re na le Setswana se ga rona se re tshotsweng ka sone e be re nna le tumelo e nna ke itlhophelang eo ke ya meo jaanong le bone a ke re maabane ne re sena mo re go toetse re ke tebelelo e re la re kgwakgaba re bua re mo tsatsanka ka yone ne re sena thulaganyeo ka tumelo ya ngwana wa rona ka itlhophetseng teng mme se ga rona sone se teng yaanong ne ke kopela ke malome gore ke mohe 60 seconds ka re nako hetse e tsamaile rangwane ka re malome tota itshwarela rangwane 60 seconds hela yo a kgwe ngwana a gagwe kgaba pele ga ke busetsa tiro ko baruteng ba dithogatso Amen. Amen. Mosadi yo bohano e re ke le leboge ke hile motsotso le mohe tiro e nka bokeletse ke dirile maabane bosigo ke tsantsha bakwele mohela ke bo ke bua magoko le mabedi morena leseanyana leo ke la me leseanya morena leseanyana le Mutogala ngarobale Mutogala ngarobale Sianyana le Muranga le sianyana leo Toyo robale Sianyana leo Mutogala ngarobale Sianyana le Sianyana le Moya wa mi ufedile. Moya wa mi ufedile. Malasi a mi alifasi dele kakwani atimihi. Di chola mi kandile tola li bona sipe se modimo. Kakwani. Mutsuwami wa titelo, mutsuwami wa titelo usesi unkamukhesi. Robala kahiso, isilene to tusuwasha, isilene to tutu. Mani unkula kile wanako tanu wako ritikiso. Ma wanako ali wanako tanu, oramulwa kota ule wanako tanu. Oh, make a missy. Amen.
thulaganyo la o dira mokwalo nna gapolo mokwalo na go gapala le ka rona re tsamaya ka teng wa re nya ba nkgapola gore ga moruti a tase wa tse ko morago re patalala mme ke ska ka senya sebaka ke tsenye moemedi wa VDC mokhanselara a bo ipaakanya kgosi ya batla re phatlalatsa moemedi wa VDC ga ke na lenaneelo ke dira gore ke moemedi mongwe hela wa VDC ya Tshisego a baemega ga seyo ke bitse mokhanselara nka tumela ga nkgonega ka tumelega ebe malome mopati molla kgotala a ipaakanyela ena ga mokhanselara a gologela bo go palama ene pele ga kgosi ya re phatlalatsa ke a leboga go tsamaisa tiro ke lemoge kgosi a nna reng gageng le reetso mmopelwa kgosi ya rona le ene ke lemoge mearo a rona go swapheneng re fodi moitela le makhanselara otlhe a gonega ke lo lemoge baruti botlhe ba baga ba dirileng tiro e teng le lona diphiri le a lone le sa leta mme ke tla nna ke lo leboga hela ke lo lemoga lotlhe batsadi ke a lo dumedisa ka leina la morena Jesu Amen. ga gona mantsi ba gaetso re a lebogelela gore le bo le tswile ka bontsi jo bokana re kgona go boloka morwarre molaetso o ke o itisang a kwa gore ba bonno housing ba ne ba le teng gona a counseling ya rona mme ba buile re kopile gape gore ba bue ba tle go thusa batho a e ne re a ba tsile le go thusiwe le thusiwe ka go ntseng ka teng molaetso o mongwe ke wa matakala dithutogolo tseno tse di mo motsentsho go na le malatsi a le tabolelwang ka one gone mo thatisaidi a e le gore tabolong tsa ma-500 le tseelwa dithutogolo tse dintshiwa tse tsotetse mme sa boele batsadi ke sa batho dia botsadi go tisa bothoko mo maswe o ka re go a tswelela GBV violence ba gaetso batho ba hedile borre a re tloeleng go bolela batho bomme yaanong kana gompieno go thusa bothoko thata ka gore ga se mo teng go a hema go na le o gakololang kana le barutedi ba bangwe ba setse ba tsene ba bolela le bone yaanong ga re itse re seela ko mangwe ka re counselara ba gaetso a re tlogeleng go boleana motho wa se ngwana wa ga mmago go le seka lena tuela motho a re a sa thola go bata ga go bate ba bo bateng mo go wena ba bantsi bongwe modimo wa ba rileng ya ga se wa gago go ganwa hela go a rete kana tota le wa go mmola e tlabe e se lantha go ganwa ga o le o nna wa ganwa bogologolo tlogela go bolela a kalo mosadi malome mopati molakgota ta ore lebogele gape le ga ke bitsa kgosi a re pataletsa le ga ke bitsa kgosi go tswa modimo a yatse Amen. ba gaetso go ema ga ke emela go le leboga ka le leboga botsadi yotlhe yo ga jo bo tsileng gano kgotsa go mphithela setogolo sa ke re a e se ka nna gano ga le tlile go fitlha a e ne tiro ya rata e nngwe le e nngwe re ga go wa re thologe re go boloka ka le kalo ke a le leboga Amen. a re tenye kgosi thank you motsamaisa tiro makhanselara a rona a leng hano ga nke ke tsweledisa lenaneo rangwane o teng ke mo hile tiro e gore a e dira ga nke gantsinyana go sena se se nkgopisitseng ke bui mo lesong jaanong ga gona sepe se se nkgopisitseng molaodi nkare gate o teng ke boleletswe ke honorable councillor the former councillors le bone ra le lemoga bagaetsho rangwane o phaketsa seo ka ko lapeng mme ke ntse ke mo hapego o ta bua le lona a le phatalatsa ke ta mo kopa gore a ta bue le lona thank you
Tanki motsamaiso tiro. Me ke le dumedise ka ke sa tsoga le lona. A kere ke ne ke le ko go yengwe ke tshwere mo tiro wa gaetso. Dikgosi tsa lona ba yo mongwe ene wa lona ka kwano ka ko Newstons East o yo mo go le lengwe me a le mo go le lengwe yana ba re leng teng ra kgona gore re be re na le lona me botsadi ngongorego ya go sa se bone gona gore tsamaiso ya ka ya nna yone re tlwaetse re tsamaiso ga mole go tswa balwetse pele ke ra ko lapeng ga go ena lebaka le telele balwetse pele le le morai kana ke ene le yang go mmoloka go ra gore ke posogo gongwe ka tswa gongwe e dira kana go se dirwa ke batho ebile ba ka ngwe ke rona mme jaanong gape le gone ga ke tsena ka kgoro ba bangwe ke kopanyera tilo ba mo tseleng ke bona e le gore go phataletse go boelwa ba gaetso re batho ba le bangwe hela le ba dikgaolo tse dingwe ra kgamalelwa re sa sale tsamaiso e re e tlwaetseng le ko maga rona morago o itela re phataletse mo mabiteng ebile go gongwe ke akanya gore ga se bone ba bangwe ba ba sekgang dikoloi tsa batho jaanong ba gaetso a re itoteng re batho ba le bangwe kae le kae serepa sa totiwa tiro e ga e re etsetseng ra e tota go itota rona go monate jang go bosula jang ga yo mongwe nna ke robetse go diragala ditiro e diragalang e thabisa dithoto mme a re se ka ra dira jalo a re itlwaetseng go tota phito ya mongwe le mongwe a o kae a o monyenyane a o ga monyenyane a o humanegile a ga humanegile ra lekana ke jaaka o bona re bewa go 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 hela go sena yo mongwe go teng ya go mma go ke mme ba ka itse ke ra gore ke bile le tla intshwarela go takera ke tsena ke be ke taka dikgang kana ba di tsa dikganyana ke re kwa ba re tela kae ra be re nne re ntse re itumetse mme a re ska ra tenega ba gaetso a re itote mme ba gaetso hela tiro e ke ba tatsaidi lona ba tatsaidi re le gakolole gore tiro ya kago ya lobo e simologile ya tswelela gongwe tare ga le santse le re la go ofising kwa dithele go thubilwe go thubiwa ga go baakanyetswa bone ba batilong go simolola go aga lobo mme thuso yone le ta e bona le ta bolelelo ga le ka thusang teng le seka la gakgama le bona tiro e tsweletse mme ga go emise dikopo tsa lona tsa kopo ya kana lobo le agiwa ke lona ga le agiwe ke puso le agiwa ke lona mme kopo e le kopanyeng e le kopileng ya go donatela dikgota go ntshetsa dikgota ka dikgotana tsa lona a re diragatseng seo ka gore re batla gore le rona e re ga batho ba re etetse re ikgantshe ka motse wa rona kana ka kgota ya rona kana e nne sehikantsho batho ba eletse gore ga ba na le lona ba se ka tshaba gore ga kore bo ya kgoteng gale bo tshaba wena ga tshaba wena bone ba kaya a kgathaletse gore a ga agiwa jang bone ba kaya wena ko wena o tla thabiwang ke dithong go gore o re more kana go na le kgang a kgoteng gale a re o nthedise mme ba gaetso ke ne ke re ka bokhutshwane hela ke se ka le thodisa ba gaetso ke le phatlalatse ke re ditshedi botho amene ke utlwetse kgosi utlwetse rangwane moletsa ntse mongwe hela ba ga e tlhoke rula e tlhamaletse ne re
a balwetse rothe ba re ka haba go tsena di kontekwa balwetse ba tswe pele e be re gona re ba sala morago o se kwa re nyake o memela mo koloing ga se thulaganyo a ba tswe pele ha ke gona e be re ba sala morago re tsena mo dikoloing tsa rona pele gona ra go lapeng ha re tsena ko lapeng re na le metsinyana re a beetsweng gona ne re le teng hatanteng gape a re nne gono re tse madulo gono ho re ta thusediwa ho batsadi e se ka ya nna pharakano ya no mo teng ga lapa ya no gona ne re le teng la gono ho ntse re heletsa gono ho batsadi re ta go thusediwa gono ho ke ditse mo ruti a se wa hatse Arobin Ditoho. Father, in the name of our Lord Jesus Christ, this is the day that you have made, a day that you will rejoice and be glad in it. And you said, oh Lord, in Thessalonians, that in everything give thanks to the Lord. We want to give you all the honor and all the praise that you deserve, Lord. Father, in the name of Jesus Christ, may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God our Father, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. In the name of Jesus, amen. Amen. Ya re ba emele mbatso mpe e baletse e be re ka ba sala morago batsadi moriti o ai kwa bana bale kwa bana bale
Give your mom the food. I'll give her. You find me in the car? Wow. What's that? Say goodbye That one more time. will forever be cherished. Memories. You are the best father ever. No amount of words can explain how much you were the best to us. You will always hold, and you always hold special place in our hearts. We love you, even where you are. Know that we love you unconditionally, and o re tlhokomele ha o leng teng, o romele bankgele ba gago ga o kgona go ba romela ga o bona e ka re ba thaela teng bua le rona, and we still need your guidance. We still do need you in our lives. We know that we might not see you physically, but we know in our memories and our hearts that you live in us. So please communicate with us. We love you, Daddy. We love you so much.